Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bayi loiyóre yiántu dóro zobordos uggúa maramari soillé hoódde zana giyé social mediar mazé onora fothó tótiyó deikkó falla, aziya óite fare Mog bayire mari noya gorí fothó udún tulí diyé dé. Te háir bái, inor babote kessú bútozza hóbor malumat fa giyé, in onorar muúntu discuss gorim. Yar baade Bangladecór media ókkolor mazé kessú maramarir babote hóbor leikké dé dahá zar, onorare dunibikar hóbor zanaiyum añí. Aziya tarík óilde 21 tarík Októbor 2025, aziya din óilde mongolbar. Ziín niki onora kessú fothó tótiyó deikkó, yar baade ziín niki aziya ARSA loiyóre Mog bayi loiyóre maramari ói hoódde asé, inor babote toi hóbor fa giyé dé motafe. Endilla aziya Októbor macór 21 taríkor din goni goni binna 9 baijjé dé tunor mazé. Endilla zibá niki Rohingya koumor freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé dé asé, ítara adde Mog bagi Mog terrorist or dormiyanor mazé Mondur mazé ziyán niki endilla Kuñirhali hoódde asé, Kuñirhalir area Atarafur mazé ítara duni partir dormiyanor mazé dóro gorí maramari íba soillé hoódde zana giyé. Yar baade aró zana giyé dé motafe ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé, ítara goni goni 45 zon hañsé hañsé Kuñirhalir Atarafur mazé ze zagar mazé maramari óiye eriya, e zagar mazé ítara mani fak der, mani round ókkol mari der eriya, border elaka loiyóre Bangladec adde Bormar. Buijjó né? Te ze zagar mazé ítara 45 zon hañsé hañsé ziín maramari óiye dé asé, zaga yíanor mazé goto September macór 22 taríkka yó dé ARSA loiyóre maramari óil dé asé. Íbar mazé yó beca beci Mog bagi ókkolore ítara jahannamot foóñsail dé asé. Ódode endilla aziya yó endilla ARSA torfóttu ítarare sairó dhákottu gíri baade dóro goríyore hámla ókkol goijjé hoódde endilla zana giyé. Ar ze thaimor mazé hámla goijjé dé asé Mog bagi Mog terrorist ókkol inore, endilla ARSA torfóttu RPG 7, RPG 6, baade AK 47, baade G3, baade MA3, baade rifle, endilla hátiyar ókkol loi, endilla goríyore Mog bagi ókkol inore dóro gorí maijjé hoódde zana giyé. Te yar baade aró hoiyé dé alhamdulillah, endilla Allar rahámot loiyóre, endilla ítarare Allaye maramari íba kamiyab goijjé hoódde endilla zana giyé, ze maramari íbar mazé 13 zon hañsé hañsé Mog bagi ókkolore jahannamot foóñsai diyé, aró 15 zon hañsé hañsé beca beci mani gali óiye, ziín niki guarantee sára more na, niki base. Te yar baade ar baki ziín kessú accíl dé asé, ítara ar ARSAr mair cói no fari moidan sári dé giyé hoódde yó endilla zana giyé. Te yar baade ar ítara zibá niki maramari goijjé hoódde asé, íba aziya binna 9 bazettu dóra dóri óre binna 10:30 baze foijjonto etún maramari íba soillé hoódde endilla zana giyé. Te alhamdulillah, zene bók ítara maramari íbar zoriya beca beca alhamdulillah Allaye ítarare kamiyab goijjé. Te ítara hoódde endilla mumikka tuno, incállah añára endilla lagatar ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítara loiyóre maramari gorát tákiyum, zetodin foijjonto añárar hók, añárar right, añárar zomin añára no fai. Buijjó niya? Te háir bái enol dua goríba, Rohingyar nojuwan bái en ókkolore Allaye kamiyab goríbolla buliyóre hámica. Endilla Bangladecór midiyar mazé ekkán hóbor leikké dé dahá zar maramarir babote, zibá niki aziya rait guzori giyé goi dé asé, íbar mazé eriya buzí faijjó né? Bangladec adde Bormar bordari elaka címar mazé ziyán niki Naikkensori hoódde asé Bandorbonor Atarafur mazé, buijjó né? Bandorbonor elaka eriya, buijjó né? Te endilla bordaror ziín niki hodún kúrar nombor asé dé asé 36, 37, yar baade 56. Inor dormiyanor mazé endilla aziya zibá rait guzori goi dé asé, íbar mazé beca beci maramari ókkol soillé hoódde endilla zana giyé. Te ze maramarir gulir hátiyaror abas ókkolor zoriya ziín niki zaga yíanor Atarafur mazé awam pablik ókkol asé dé asé, ítara ín fúnonor zoriya beca beci dhoror mazé adde hófor mazé accíl hoódde endilla zana giyé. Te yar baade Bangladecór midiya ókkole hoódde motafe, hoódde ere zibá niki maramari soledde asé, añára andaz goríyore hoóidde, mani ítara hono 100% yekinor sáte hoi no fare, andaz goríyore añára zani faridde, zibá niki Mog bagi hoódde asé, Arakan Army ítara, baade ARSA, yar baade RSO, ítara tini partir dormiyanor mazé óite fare maramari íba soillé dé yían añára buzír. Yar baade Bangladecór uggúa reporter, zibár nam óilde Azizul Hok Rana hoiyóre, zibá niki Gundum Union hoódde Bangladecór yíanor, íbar torfóttu hoódde, ítara hoódde zibá niki maramari soillé dé asé, íbar zoriya hoódde andaz goríyore hoó zadde, homottú hom 20 zon hañsé hañsé hoódde endilla Mog bagi ókkol jahannamot giyé dé yían, mani zana giyé en hoiyóre hoódde dahá zar. Yar baade endilla Bangladecór BGB ókkolor torfóttun endilla mani bordari elakare tight fit gorí kontrol goríyore raikké. Te ar ziín niki awam pablik ókkol asé dé asé, ítara yó mani ki no hoó endilla hefazot gorí, sóoliyóre úñciyar goríyore tákibo. Lekin Bangladecór BGB torfóttu hoódde, añárar torfóttu añára tight fit goríyore rakí bordari elakare, tuáñra ziín niki añárar Bangladecór Bangali, mani citizen public ókkol asé de asé, tuáñrattú honó kisímor dhoora no foribó. Ókkole maramari ódde hoileyó, ekkunor maramari zoriya añárar decór ekkule honó kisímor nuksan no foóñsibo hoiyóre hoódde dahá giyé. Taher bái enol, zibá niki onoráre añí hóbor hoiyí de asé iín, ehón dusára hóbor iín Bangladecór midiya ókkole leikké de, ziín niki Bangladec adde Bormar bordari elaka, mani kúrar nombor 36, 37, 56 iínor dormiyanot maramari soillé de, ede zaga ókkol iínor mazé ziín Bangladeci táke de asé, ítarar torfóttu malumat hoiyé de motabek Bangladecór bodda bodda midiya leikké de dahá zar. Háir bái enol faille video re share goríbo beci beci gorí. Ar añárar bahádur nojuwan bái ókkol asé, íba ze party óbok goi, ze dhai óbok goi, sói sói ducmon loi mukabela goródde hoddé hoilé, te iín añárar Rohingya koumor matár tas, buijjó niya? Ítara óilde añáralla buli beci bodda muhsin, buijjó niya? Te ítara nizor jan mal kurbani goríyore ítara añárar Rohingya koumor 40 lak koumor azadilla buliyore mehnot goródde bái enol iín. Te háir cúkuriya bái enol, faille video share goijjó. Assalamu alaikum.